Суна хӀун пайда хилла бара тӀехь дагадоцуш, ушур нах веш хилча. Массо а марша догӀу шуна. Ши-кхо салават ала. ХӀинца вай гулдалар баьхьна ас дара вай. Дуьххьара а дан. Минчу. Вешан кхета долуш, я хӀусамда вара дан, я леча. ТӀемалоша, сайгӀа а долуш, мархий тӀаьхьара долу дийш, шен дегӀан дара. ШолгӀа дерг а дан. ШолгӀа. Вай цхьацца баьхнашкара дан, я телевизор чу хилла сан дан. А керкхайшна рицкъ дара вай, ахча дара, дости, хьалха дара. Иза дӀай-схьай декъар вай. Я мичара де дена ду, я муха керкхайшна, цхьацца баьхнаш дала дан, вай хьадала рицкъ ду, дуьххьара дерг, акцент де езаш. Вай ушал байна, вай пачхьалкх хьадала. А вай хӀунда распределение ду, Галанчожский район 10 миллион ду, Ачхой-Мартан 450 миллион, да, я сейчас марки бить, 450 миллионов ду, цуьнан направление хӀун ю оцу ахчанан ду? Дуьххьара а дан, вай лазийна болу тӀемалош ду, ког бехкина, куьг бехкина, бӀаьрг бехкина, лазийна тӀемалой бу, човнашна дехьа, цуьнца уьш ерзаца ду. Цу тӀемалошна дан дуьххьара. ШолгӀа а дан, иштта, дай тӀера дӀакъаьстина бай ду. Царна хаало, гӀийла нах тахана, дӀай а хӀума а йоцуш нах ду, Ӏаш ду. Царна диълагӀа, лоьраш пхиълагӀа ду, учительский состав, цу районе йолуш, учителаш ду. Ткъа пхи направление йолуш ду ахча. Вот, ткъа 450 миллионов. Ачхой-Мартане эггара дукха делла, эггара дукха дахьа далар баьхьана хӀун ду? Баьхьана ду, дукха юхайна ярташ хилар ду. Гумата, Ӏаши-КӀотар, Янди-КӀотар, Сема Ӏаш, кхе дукха ярташ юхайна, алсам махка юхайна меттиг ю, Ачхой-Мартан ду. Уьш цу юкъа йогӀуш ю. ШолгӀа а дан, Шатоевский район, 200 миллионов ду. Направление иза ю бахар ду. Больница ю, школа ю, цу юкъа йогӀуш. Хьалха вай дӀадагардина. Основной по моменту дуьххьара лазийначарна а дан. Вай ма бахара, байнашна а дан. ГӀийла миска вахаш болу нахана а дан. Аса хьанналла сан нахе дӀакъаста, кхаьчна ю. Дохийна ду. Иштта хьалха а дан. Иштта. Ас бохург хӀун ду аьлча, и садик отар елехь а, гӀоза вайн массарна а йовзуш ю, цхьа а цӀено ларда йисина цӀено дац, цхьа а дуй. ГӀоза, шелжа, оьшни чу, иштта йолу ярташ а ду, дукха юхайна ю оха, гирта а дуй. Оха Урус-Мартановский район чу йогӀуш ярташ ю. ТӀаккха кхуза, оха Урус-Мартановский район чу вай цхьа центральный больница хила меттиг а ю. Цигара лоьраш а хаза нехан санна чӀогӀа Ӏахьеггай, оцу Шуьйтара, Бумтара, Яндикоти, Ӏашикотара, Семашкара вай кӀентий а ду, оцу больнице чу дукхах берш шех бойла. Хаза нехан санна догӀу больница. Царна иштта выделить. Староюртовский район 100 миллионов, Шелковской 200 миллионов, Наур 300 миллионов. А Науре дон, хьалха хаттар ду, оцу сахьте цига иза юхайна ма яц, и юрт аьлла ду, цига уьш кӀенташ хилла ма бац аьлла ду. Цига оцу Наурский районе вайн дукхах болчарна ховш ду, ца ховш нахах а хир бу дуй. Районо чӀогӀа тӀаман дакъа лаьцна, цига дукха лазийна нах болуш, дӀабойла кӀентий лазийна дукха болуш меттиг ю. Наурский районе, иштта чӀогӀа активный хир ю балха. Цига тӀаьхьа цига Ӏаш ву аьлла хӀума а дац, иштта ойла а йина, иштта кӀентех дага а ваьлла. Грозненский сельский 300 миллионов, Сунженский 200 миллионов. Юха гӀали чу йогӀуш йолу йиъ район. Старопромысловский 300 миллионов, Октябрьский 300 миллионов, Элинский 200 миллионов, Заводской 200 миллионов. Яра ахчанаш, яра нахе дӀакхочуьйту агӀора цхьа комиссия вай хӀотта а еш, дӀадала вай аьтту бу дон. ХӀинца тахана кхана а дон, мархи дӀадала аьтту бу. Хьал бу яра. Иштта первый рабочий дийношка массо а больница там первом плане ю вай, обеспечить финансовом плане. Иштта хьал ду. Кхин дальше тӀемалошца долу хьал ду. Докки элира, дехьара, сехьара, кӀентий хьан вешах кхетта, иштта дича бакъахь хеца, тӀемалошца долу хьал ду. ТӀемалошна вай тахана строю волуш волу тӀемало аьлла ду кху. ТӀом а бина, хӀунда тӀаьхьа тӀебеттала бохуш, хьабаьхкина, генара хьабаьхкина бохуш, вай тӀемалош ду. Цо схьа а тор-таро йолуш, тахана Ӏаш бу и вай дукхах болуш ховш ду. Я лачкъо еза, я цхьа кӀезиг вай, тахана внимание еза, кхин бехк. Уьш дийна хиларне, кхин бехк хӀума туш вац ца дон. Цундела тӀемалошна цхьа дакъа лаца ловш, царна 2 миллиард ахча ду правительство выделить. 2 миллиард ахча ду. Иза доьзна хир ду, дӀадалар цуьнан доьзна хир ду, уьш ваьш кхета. Хьаьжжина, кхана хила, кхана марха долуш, цхьа де, видимо, дита а дитина, цул тӀаьхьа долуш дийношка, хьан дийнахь вай совещание, бакъахь хир ду кхуза. Иштта, йолуш елла шаьш децехь, цхьана районе массо а представитель вецехь, 70% районашкара представительш ма буй окхучу. Цига хьаьл, о районе делла ахчана я кӀезиг делла ду, тхо кхуьнца реза дац, я дукха делла ду, кхуьнга реза дац, дохьуна, хӀунда дац шаьш хьа а дийца. Вай санна а дохьуна, дӀакхеттехь, ца кхеттехь, йо цӀеха а дохьуна, ца кхеташ дарехь, йо зачитать дан вай иштта. Шалинский район, Эргун. Баркалла. Эргун. Ӏийса? Ӏаса вогӀу. Тешам болуш цхьаъ ши тӀеман накъост а хавеш, оцу саге дӀадалайча ду. Кхетий шу? Цундела деш ду, аса через префектуру ду. И префекташ а ду, и тӀемалой а ду, и хьанал хилар сатуьйсуш ду. Уьш через министерство ахча дӀадахийтича ду. Цуьнах ду, цига дӀакхачла, оцу 300 миллионах цига дӀакхачла, 150 миллион дисдац, оцу адаме дӀакхачла. Цунах а ду, правительство керара ду, адаман дӀалуш ду ахча. Посредникаш. الحمد لله رب العالمين. Секретарь. Шен хьажа бира, цунах гаран бира, цара синци тесна. Выделять пришлось. Именно лазин тӀемалошна. Лазин шан. ХӀинца примерно хьаийдина ахчанаш ду. Генштаб яра хьаийдина. Массарна цара шен дика хьо ду ша лелийнарш. Генштаб яра хьаийдина долу ахча, ерташка, ши-кхо-кхузза тӀе вай бу цига со волчу вохуш хила, наха хьадуьйцуш къамел. Ахча хьаэца нахе дӀа ца кхаьчна. Лазийна тӀемалош бу, дала хьакъ долчара кхаьчна дац. Амма сан абу лелош, ацун контроль муха хуьлу? Или ша долчу тӀемалош лазийначарна, оцун ала, я по спискам дадийта? Хила, хила дийца. Главное, что я буду ставить по 500 тысяч выделить дина, дина. Дина дан, ну, дӀа ца кхаьчна, цуьнан направление увидеть ца. Цуьнан направление байина шен доьзал буй, тӀемалой. Цуьнан зеӀат листа тӀемалой. То же самое. Ну, и ахчанаш дӀа ца кхаьчна, командирш, именно командирш ахча дӀакхаьчна дац. Соьга ас белой, тӀом бина болу нах буй, тӀом бина болу нах, а цаьрга, ас тӀемалошка дӀакхачийта а лаьа, цаьрга волу ас адаме дӀакхачийта а лаьа. Цхьа адамана цунах има бертаг пайда а хиллача а дуй. Кхин цхьа а спекуляцеш, юкъе галовш вац со дуй. Цхьа а тайпа спекуляцеш, еш яц вай. Цунах а дона, салехь е хӀума ша дӀадолийна долу къамел чекхдаккхийта ду вай, я шуна вайса, вайса, аса вай. Дукха болчарна ца вуьйш хила мега. ХӀара вай государственный комитета куьйгалхо ву. Кхоьллина комитет ю, государственный комитет. Цуьнан куьйгалхо ву. ХӀунда комитета бакъонаш, вай дийш долу, вай бийш болу дона, лазийна болу вай. Къонахий дона, дӀаваьллачунна, Далла дуьхьал ваханчунна дона, тӀаьхьа висина болу бай а дона, церан къоналла дан кхоьллина комитет ю. Иза окхуьнан бакъо ю. Цунах а дона, я салехь, подробно хьадийцарг дара вай. Цига окхуьнга ас аьлла, главный штабе а вай, сверить списки. ДӀахьаьнга делла хьажа а хьажа. Главный штаб вай пачхьалкх ю, правительство вай пачхьалкх ю, я цхьа мохк а бу дуй. Я дона пачхьалкх 10 агӀор еш яц дона. ДӀаделларг дона, дӀаделла ду, юха шолгӀа дона цига, цхьа Гилаевц вара, я Басаевц вара аьлла, тӀехула дала дезаш хӀума а дац цига дуй. Цкъа дӀаделлай дона, дӀа чекхделлай, тоам хила безаш бу дона. Ца деллачунна кхачийта, иза вай дехар Дала. Ну, ас тӀемалойшка дӀакхочуш ду гӀийлачаьрга, именно тӀемалой ас дуьйцуш долу категори мила ю аьлча, сайна хьан хӀора дийнахь хьан тӀеоьхуш болу нах бу ас дуьйцуш долу. Лазийна тӀемалой, церан тӀаьхьабисина, вийна тӀаьхьабисина доьзал. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, ахча примерно в таком манере дуй, именно сан категори нах аьлла юкъе лаьцна аша дӀаделча, ахча кхочуш дац. ХӀунда кхочуш дац хьуна аьлча, 10 миллион доьхуш. Ву кхуза лаьтташ ву, Ӏийса а ву кхуза. 10 миллион хилча, бӀаьрг селло хьадогӀуш ду шена аьлла, ган а гуш, оцу бӀаьрган марха Ӏа тӀейогӀуш ю оцу кӀанте, 10 миллион делча, Москва операцийн селло хьан гучудоккхуш дара шена аьлла, вена кӀант. А цуьнан командиро 29 миллион хьаэцна. Цо хӀун дина? Шена улле бераш гулдина, цкъа а топ кхоссаза. Меллаша охранина цо шена, яра хӀун дан валла ца, сан тӀом дӀабаьлча хьана. Массарна степчикин тапчанаш хьалха кхидерг а вина, оцу именно оцу шена юкъе накъостий дӀакхина. Цундела сан дехар ду, яра вайн хӀунца дийца долу, яра дуккха, дуккха хӀума дац. Сан дехар ду, нагахь санна, район дуй, аса нахана дӀакхочуш дерг дуй, сан примерно после 12-го, 13-го числа новкъа а хилча. Уггар чӀогӀа критический дуй, состояние долуш бераш ду, операцеш уже кхидӀа хьела дуй уьш, дӀадовла долуш бераш ду. Цундела оцу районаш дӀаяхьаш долу ахча дуй, оцу ахчан тӀера, оцу тӀемалошна дӀахьажийна цхьа процент дуй, цхьа процент хила еза выделить. Любой префект вара, глава администрации. А ахча догӀу со волчу хьада или соьга хьало. Спискаш ю, оцу юьртарчеран. Спискаш соьга ю, йоцуш хьан тӀе ас айса дӀасалур ду. ХӀунда аьлча я болх буй, вай массара хьийза а баш, шега-шегара дуй, самодеятельность лелийча, цунах гӀуллакх хуьлуш дац. Ас дӀадаьхкинчу юьрта цхьа саг хьа а вена, хьа а лиша, шен юьрта ца кхаьчча, окхуза вахьид ву. Цига дӀо чу баьхкина, ас дӀавахкина, цига чохь ладугӀуш лаьтташ, со волчу чу баьхкина, амса, ас дӀадахчу метте массо а капек дӀа а кхаьчча, а кхечара хьаэца. Я предложение. Нийса доцуш дерг, я нийса дац аьлла, хьан ма эллина вай, я нийса дан йиш ю. Вайга ду дан, ахча дӀаделла а дац, я комиссия хӀунда ца хиллина а яц, я начало яц, начало яц. Охуза нийса дац аьлча, вай нийса дан йиш ю, Ӏалаш, я нийса дац. ТӀаккха это вот 50 юрт. ТӀаккха церан жительш цигахь, церан разница, иштта ду цигахь дуьйна. ЧӀогӀа ала. Хьамзатан хезчахьана тоже. КӀезиг ду боху. Иштта кӀезиг хила дехар ду-кх иза. 53 юрт яра цига. И цара 13 юрт, Кучаловский дӀакъаьсташ долуш, цара дӀакхеччина. ТӀаккха юьсуш ерг дуьйна, 50 юрт хила еза. Уггар хӀума гӀийла кхочуш меттиг ю иза. Население мел ю? Да, 15 тысяч. Точно ца хаьа. حي على الفلاح.